sanga, yung ano naman, yung may kahoy naman. Man. Perfect. Perfect, Dad. Okay. Okay. Okay na, eh, ano mo na, sarado mo na. Okay. Yes, ta.